trzeba wcisnąć. Tu guziczek jest, widzisz? Ciśnij, nie ten. Tu. Mocno. No. Ach, nie da rady? Poczekaj. Trzymaj tą kolbę. Mama wciśnie. Dobra. Dawaj. Dobra. Teraz ciągnij za tą. Tu ciągnij. No, ciągnij. Nie tu ciągnij, to czarne. Tu. Tu złap. No. Dalej, jeszcze raz. No. Już, nie? Nie, już mi nie wygodnie. No mi też. Poczekaj, Filip, poczekaj. Patrz. Trzymaj się, mama, mocno. Widzisz? Co teraz? Trzymaj mocno. O, gniotowy. Ty? No dobra, gniotaj. O, mocno tak. Dobra już. A, gorące si. Widzisz? Teraz spójrz w wodę jeszcze raz. No, ciśnij jeszcze raz. Jedno, drugie. Teraz wsadzamy, dawaj. O, nie, tu nie, bo jest gorące. A. I wciskaj też. Co? Poczekaj. Poczekaj. O! Zrobiona? Poczekaj, ja już cię wziąłem. Pomarańczowy? Dobra. Panie talerzyk. Poczekaj, bo musimy pokazać ten espresso. Przez Filipa zrobione. Piękne. Filip, tu, gdzie idziesz? On idzie tam zanieść. Bonus obsługa klienta. Kiciu, powoli. Niesiemy, bo tu masz kawę. Niesiemy powoli, si. Tu. Tu. Dziękuję. I drugie. Tylko powoli. Powoli. Tak. Dla cioci, tak. Może być ciocia. Super. Już, starczy.